Бездә лә йылы. Әсәй бүген кит-киткеч, бездә лә йылы, бездә лә йылы. Һаумы, әсәй? Минем кәефләр яхшы, ә синеке? Минеке дә яхшымы? Бик яхшы. Бездә көннәр йылы әле дә. Бездә дә йылы. Әсәй, бүген кит-киткеч, әсәй! Бездә дә йылы, бездә дә йылы. Уйлап кына тор, әсәй! Нимә? Фатир? Фатир шәп, әйе. Әйе, миңа монда һаман да рәхәт. Әйе. Кичә, кичә кунаклар килгәйне. Ничә кеше хәтерләмәем, 12 ярым дигән канәгатьләнәһеңме? Әйе. Бик һуң таралышмадык. Ничәдә икәнен хәтерләмәем. Нимә? Юк! Юк! Юк, чыккан икән магазинга, магазинга бар да килеп кайт. Әсәй, без синең белән һөйләштек, әсәй. Әйе, килеп йөрмә. Әйе. Юк. Ага. Нимәкәй? А? Юк, ул күрше бүлмәдә. Ниндидер кыз. Юк, 2 көн элек күчкәйне. Юк, мин аның исемен белмәем. Юк, мин аның белән танышмадым. Юк, килеп йөрмә, мин моны әйтермен. Алло, син бик кызык эчендә. Алло! Алло! Гафу итегез, мөмкинме сак кына соңрак? Әйе, радио аппаратының тавышын сак кына кәметегез әле, зинһар. Сүндерергә кәрәкми, сак кына кәметергә генә. Барыбер түгелмени бу? Монда бит стеналар тамырдан эшләнгән түгел. Кофе. Белмәйм, мин әле генә эчтем. А, әйе, әлбәттә. Рәхим итегез, хәзер. Әйе. Сәлам, мин Джилл Тэллор. Дональд Бейкер. Ә ниңә синдә шулай караңгы? Мөмкинме светны тукайдырырга? А, әлбәттә, хәзер. Ут. Синең гостиныең шундай зур. Син монда күптән торасыңмы? 2 ай тирәһе. А? Был гостиная түгел, түгел, был тотош фатир. Молниямне эләктереп җибәрмәссеңме? Үземә кыенрак. Ярай, хәзер. Бетте. А. Рәхмәт. Дөрес. Ә минем фатирым бер бүлмәле. Кухня белән бергә генә. Фатирның хуҗаһы бушлай яшәрсең диде бер ай, ә һуңынан күз күрер. Кофе. Кофе, әйдә. Тәмлеме? Обалденно, мин сине коткардым. Кара әле. Ә мөмкинме бер һорау? Шәхсиме? Шәхси була, әйдә. Ә нигә син әсәеңне сөртмәйсең? Кайдан беләм? Һин бит үзең әйттең, монда стеналар туалетка алынады. Әйе. Һөйләве бик озак. Ну, һөйләй башлаган озак тотыла. Әсәй минем монда күчеп китү белән беренче дә килешә алмый. Ахырында без моны килешеп куйдык. Мин 2 айга күчәм, был 2 ай дәвамында ул мине борчымай, ә менә бүгендән бер генә ай калды инде. Ә нигә һин уңа килсә, миңа дуслар килде дип алдың? Ә һин бик яхшы ишетәм икән. Не жалуюсь. Мин аны һәрвакыт алдайым. Я үзем кунактамын дип, я дуслар килде дип кунакка. Чөнки ул миңа монда өйгә караганда яшәве 100 тапкырга рәхәтрәк икәнен хәтта күз алдына китерә алмый. Ул бу фатирны читтән торып яратмый. Беләһеңме? Ул килгәч тә, монда килгәч тә, уның тәүге һүзе нинди булса? Нинди? Я Ходай, мин хәзер шартлаячакмын. Уның астында бик күргең килһә, миңа кереп кара, һинең исмагың монда порядок. Әйберләр күп булмаса, ул авыр түгел ул. Миңа ул түгел, ә һиңа. Миңа? Һәрхәлдә минем әсәем минем белән 10 яшьлек бала белән кебек кылана. Кара әле, һинең дә, минем дә әсәем әллә бер үк кеше инде. Минем әсәем минем гомер буе бала булып калуымны тели. Исмак үз гомер буена. Унысы ул картаймай. Беләһеңме, һеҙ апалы-һеңлелеккә уҡлап та иреп китәсең, и что? Ибрай кайда эшләйме? Мин гитарала уйныйм. Йырлайым, шуңа бәйле планнарым бар. Әйе, кисә ишеткәйнем. Гафу ит. Юк, ничек гафу ит? Һәйбәт бар, тик Юҡса мин белмәйем, мин тыңлап торам инде. Ишетеп кенә. Мөмкинме табып кофе? Әлбиттә, ярым теләгән. Алып киләм. Исемең кем дигәне? Мин Джилл Дэммет. Асылында мин миссис Спенсер. Инде кияүдә инде. Кияүдә? Ничә яшьтә кияүгә чыктың? 16. 16? Ата-әсәең ничек рөхсәт итте һиңә? Әсәем рөхсәт итте. Мин уға мин авырлы дип алданым. Ә ул инде картаюдан куркып бөтә күз яшьләрен елап бетерде. Ә кияүдә озак булдыңмы? Озак! 6 көн. 6 көн? Ул 6 көндә мине себер касындагы бөтмәс кебек иде, беләсеңме? Тик Джек моңа гаепле түгел. Ә ул ниндәйрәк кеше иде? Джекмы? Әйе. Джек. Ул искиткеч беләле. Док. Док. Ул кыяфәтенә ап-ак. Беләме, безнең мөхәббәтебез шундай фейерверк һымак иде. Безнең һәр көнебез Рождество кебек. Һәм бер заман кияүгә чыктым, әйе, менә. Кудасы килгән арала без мировой судья алдында торабыз. Ә нигә шунда гына барып киттем? Мин бит ул вакытта мәктәптә генә укыйм. Джек һәм Джилл, Джилл һәм Джек. Етмәһә, судья үлгәнсе яшәгез, ди. Туйдым ич, сплошная панихида. Бахыркай. Һуң кияүгә чыккач, ничектер барыһын көйләр кирәк иде, тырышыр кирәк иде. Ә мин уйлайм, мин тырышмам. Тырыштым. 6 көн буена тырыштым. Белмәйем. Кияүгә чыккач, һин бит уны яраттың. Яраттым. Үзеңсә. Үзеңсә ничек болай бу? Беләсеңме, Док? Минем өчен ярату ул бер-береңде эт кебек бәйләп кую дигәнне аңлатмый. Яратам икән кешене, һин ирекле булырга тиеш. Ә Джек минем өчен яфаланды. Юк, ул минем өчен яратты, тик яфаланырга мәҗбүр булды. Ә мин моны да яратмыйм. Аңлайсыңмы инде? Аңлайм, әлбиттә, аңлайм. Тик мин моңа башкача төрле карыйм. Димәк, аңламыйсың? Нигә? Тик мин бер генә аңлап бетмәйм, нигә һин пепельницада күңел өстәгә тәмәке көле куеп утырасың? Син пепельницаны күчердеңме әллә? Юк, моны әйтү минем авызым әле. Әйе. Очень остроумно. Юк, аса мин юкка. А, насар күрә. Син мине көләсеңмени? Мин тормыштан бер нәмә күрмәйм. Карале, гафу ит, мин бит белмәгәйнем. Юк, мин борсылма. Мин борсылмайм. Ә нигә һин миңа моны әйтмәдең? Мин әйттем моны. Юк, нимәгә һин кергәс тә үк әйттең? Мин карамадым. Беләһеңме, минем ундый привычкам юк кешегә кергәне, һаумыһыгыз, мин җилтәне, һәм случайно укыр түгелмен дип сорарга. Беләһеңме, минем дә ундай гадәтем юк. Ингән һәрбер кешегә, һаумыһыгыз, мин Дональд Бейкер, бухыр сысҡан дип, үзеңә тормышларга. Барыбер әйтергә кәрәк. Мин һинең урынында булһам әйттем. Бәлки миңа кызык булгандыр, мин белгәч нимә эшләгәнемне. Менә хәзер мин беләм, нимә эшләгәнемне. Йүгереп чыгып басып китәһең әллә, хушһыҙ дип егылып кына канатланасыңмы? Капец! Еще шарда? Юк, такталык килгән кешеләр миңа охшамай, йәнемә тигәләр. Сыдарлык түгел. Шуңа исмәгә мин башлама. Һин моңа шул тиклем күнектеңме? Юк. Аңла. Миңа күнегергә кәрәкмәй инде. Мин бит тормыштан бухыр. Моны әгәр мин тәүдә күреп, алап кына һуҡрайһам, унда бер хәл. Минең өсөн һуҡырлыҡ ул бит норма. Мин гомумән башҡа кешеләр ҙә минең кеүек түгел икәнлеген 5 йәштә генә аңланым. Ә ул саҡта аңлау инде файҙа түгел. Шуға күрә һин үҙеңде иркен тот, хатта шаяртҡан да була. Минең һуҡыр булыуым да төшкөн. Әгәр ҙә башҡа сәбәптәр булмаһа, әйтә һин. Юҡ, рәхмәт. Ярай. Һин быға тиклем һуҡырҙар менән аралашҡаның булдымы? Мин быға тиклем һуҡырҙарҙы күргәнем булманы. Минең таяғым бар. Хәҙер күрһәтәм. Бына, еңел генә, уңайлы ғына. Кит. Ошо таяҡты алдың да киттең. Ә кәрәкмәй ятаҡта. Итальян сарай, ә бында берәй ҡайҙа булып йығылған? Бында? Бында мин нимә ҡайҙа торғанын, уйнатҡанын бик яҡшы хәтерләйем. Мәҫәлән, бына шунда ултырғыс. Бында карават, караватта гитара торорға тейеш. Бында вешалка, диван, был яҡта ашхана һәм ванна бүлмәһе. Ошонда өҫтәл, өҫтәлдә барлыҡ әйберҙәр, тәмәке ята. Һәм хәҙер пепельницаны ғына урынына ҡуйһаң, мин бер кешенән дә кәм түгел. Мин хатта яҡшыраҡ тотам. Бына мин үҙем өйөмдә бер нимә лә таба алмайым. Минең кетчуп һәр саҡ колготкиста, колготки, кетчуп менән һәр саҡ ҡайҙалыр духовкаһында ысын Динар күргең килә, миңә кереп ҡара. Юҡ, зинһар, юҡ. Юҡ, зинһар, туҡта. Китәр, һүҙ һайын һикеренләмә. Мин һау сәләмәт кеше. Тик бер күрмәйем. Ғөмүмән, һуҡырлыҡ ул бит. Ул түҙәрлек нәмә. Бына йәнгә ысын тейгән нәмә ул кешеләрҙең быға ҡарата мөнәсәбәттәрен белдереү. Ниңәлер улар минең алдымда үҙҙәрен ғәйепле итеп тоя һәм шуны белдертергә теләй. Ә был мәғәнәһеҙлек, сөнки ғәйепле кеше ролен ғүмер буйына үҙенә минең әсәйем алған. Ярай, мин тырыштырырмын. Тик мин быға тиклем һуҡырҙарҙы күргән булмағас. Әйе, әйе, әйе. Килә. Һинең таныштар араһында эскимостар бармы? Юҡ. Эскимостар? Юҡ. Бына беҙ беләһеңме, һуҡырҙар эскимостар кеүек. Бик аҙ һанлы халыҡ. Ярай. Мин тырыштырырмын. Ярай, тырыш. Мин мәңгелектән баш эйеп ҡабул итмәм. Кире яуапты. Ҡотороноп ҡарғармын мин китеп барған яҡтылыҡты. Дилан Томас. Кем кем? Дилан Томас, был бит Дилан Томастың шиғыры. Мин Сәлимә, мин Дилан Томастың шиғырын беләм яттым. Һәр хәлдә бик яҡшы менән әле генә уҡыным. Юҡ, мин Марк Твенды ғына беләм. Теләйһеңме миңә уҡып ишетә? Теләйем. Туҡта. Теләйем. Ирекле бит күбәләктәр. Һеҙҙең Гаррис Кимплдан иреклекте тартып алырға хаҡығыҙ юҡ. Мин ҡайсаҡ үҙемде күбәләк итеп тоям. Мин осам, осам, осам. Оҡшанымы? Оҡшаны. Тик бында Марк Твендың бер ҡыҫылышы юҡ. Нисек инде ул? Шулай, сөнки был Джек, Джек, кем әле ул? Һыуыҡ өй романы. Юҡ, Гаррис Кимпл ул һыуыҡ өй романының геройы, романдың геройы. Һин сәлмә тимә. Мин, эй, ысында мин Марк Твенды ла, Чарльз Диккенсны ла уҡымам. Ә һин уҡыныңмы? Нимә? Юҡ, уҡыным, ысынлап уҡыным. Мин Марк Твенды ла, Диккенсны ла уҡыным. Ҡайҙа ҡуйҙың? Кил әле бында, бына, бына, бына. Минең бында китаптар бар. Улар бары ла Брайль системаһы буйынса яҙылған. Бына, уҡып ҡара. Күҙҙәреңде йом. Мә, көлкө. Теләмәсә була. Ярай. Ә мин актриса булырға хыялланам. Хыялланам тип әйтәм, ә буламы, юҡмы, ул бөгөн билдәләнәсәк. Мин әйткәндәй, мин бөгөн театрға барам. Ул Бродвей түгел, әлбиттә, тик мин ғорур түгел. Ә ниндәй роль бар? О, ҡыҙыҡ, мин бер ҡатын-ҡыҙ роленә барып ҡарашырым. Ул кейәүгә сыға, һәм уның ире иртән яратҡан булып сыға. Эйе, ул тема хәҙер бик ныҡ актуаль, шуға сценарист беҙҙең үҙгәртергә булды. Режиссерын һин белмәйһең инде ул. Ә кем режиссер? Ральф Остин. Уның әле бер ниндәй ҙә ундай билгеле спектаклдәре юҡ. Беҙ уның менән Лос-Анджелеста бергә йәшәп киткәйнек. Һәм ул миңә кейәүгә сығырға тәҡдим иткәс, мин ҡастым. Һин уны яраттыңмы? Кемде, Ральфтымы? Эйе. Юҡ. Беләһеңме, мин бөтөнләй береһен дә улай ысын яратҡаным булмағандыр ул. Ҡара әле. Алма, колбаса. Нимәмә ярҙам итәйем? Унда тартмалар, вилкалар һәм табаҡтар бар. Шуларҙы өҫтәлгә ҡуябыҙ. Ярай. Ҡара, әйҙә пикник ойошторабыҙ. Пикник? Эйе, иҙәндә. Ҡайҙа? Иҙәндә. Иҙәндә? Эйе. Әйҙә, ярай, улай булғас иҙәнгә табан таратабыҙ. Ярай. Ҡара, һуҡырлыҡ ҡултығында күсәме ул? Уның турала ишеткән юҡ. Ә һинең атайың күрәме? Юҡтыр ул. Уның үлеүенә 6 йыл. Ә ул ғәҙәттән бик яҡшы күрә ине. Яҡшы. Ә врачтар быны берәй нисек аңлаттымы һиңә? Әсәй минең менән ауылға сыҡһа, уның тәненән ниндәйҙер вирус үткән тиҙәр. Улар ғөмүмән үҙҙәре лә аңламай, үҙҙәре аңламағанда вирус тиҙәр ҙә ҡуялар. Әйткәндәй, әсәйҙе һин бәлки тиҙҙән күрерһең, ул бер айҙан бында килеп етәсәк. Бына бер ай көтөп тигән секундта уҡ ошо ишек төбөндә буласаҡ. Һин бәлки уны беләһең дә. Ул Флоренс Бейкер, яҙыусы, балалар өсөн китаптар яҙа. Юҡ, белмәйем. Ҡараңғылыҡты еңеүсе бәләкәс Томми. Мин турала беләм. Эйе. Һинең атаҡайың бармы? Бар ине, хәҙер юҡ. Ул да үлдеме? Юҡ, нимә, ул кейәүгә сыҡты, 2 аҙна элек. Линда Флетчер, улар Скарсделда беҙҙең күршеләр ине. Ул миңә ныҡ ярҙам итте, минең иң яҡын дуҫым булды. Бында Нью-Йоркҡа ла ул мине тап ҡул алып китте. Ул матур инеме? Матур ине. Мин ҡайҙан беләм, мин күрмәйем. Мин кешенең ҡиәфәтен күҙ алдына килтерәм тиһәм, мин ошолай бармаҡтары менән уның йөҙөн һыйпап ҡарайым да һәм хәтерҙә ҡалдырырға тырышам. Ә һиңә мин ниндәй икән, ҡыҙыҡмы? Ҡыҙыҡ. Мин жутко симпатичная. Ысын. Унда нимә менән шаяртмайҙар? Беләһеңме? Беләһеңме? Минең әгәр ҙә күҙҙәрем бер секундҡа ғына күрә башлаһа, мин үҙемдең ниндәй икәнемде белергә теләйем. Ә мин һиңә әйтәм. Әйт. Һин иҫ киткес беләһең. Рәхмәт. Әйҙә. О. Минең сәстәрем шундай йомшаҡ һәм шундай оҙон. Я Хоҙай, был нимә был? Сьюзен Портер әкиәтемдең шуньоны. Шуньон, шуньон нимәкәй була ул? Ана, сәс оҙон булһын өсөн ҡуялар. Һинең сәсең юҡмы ни? Ярай. Я Хоҙай, был нимә? Керпектәр! Һинең керпектәрең дә юҡмы ни ул? Бар! Уны күҙҙән ҙурыраҡ булһын өсөн ҡуялар. Нимә, Линда Флетчер ундайҙы өйрәтмәне? Юҡ. Күрәм, бик матур булған, мин аны күрә алмайым. Ярай. Дауам ит. Мин ҡурҡам инде хәҙер. Барыһына да тура инде. Ниңә был нимәгә? Минең бөгөн инвалидтарға ярҙам итеү көнөм, әллә улай булғас, мин һинең йәлләүеңдә мохтаж түгелмен. Нимә һөйләйем? Ниндәй йәлләү? Һин миңә ысын оҡшаның. Мин һине йәлләмәйем. Ниндәй йәлләү беләйем? Мин әле бөгөн күрәсәкмен. Өйҙә булған ваҡытыңа тап килеүенә бик шатмын. Әсәй, таныш бул, был миссис Бенсон. Бик шатмын. Джилл, был минең әсәйем. Мин дә бик шатмын, һеҙ ҙә бында йәшәйһегеҙме ни? Мин күрше бүлмәлә торам. Домға блузканы молнияһын эләктерегеҙ. Аңлайым. Блузканы эләктерәм тип, уны сисеү үҙенсәлекле сара. Блузка. Кейем. Әсәй, нимә тип килеп еттең? Инде бында беҙ бит һөйләшеп ҡуйҙыҡ. Мин һиңә кәрәк булыр тип, мин эргәлә генә инем. Эргәлә генә? Һин бит ЗАГС универмагына гына инең. Һинеңсә ул яҡынмы? Һиңә кәрәк булыр тип бер нисә күлмәк һатып алырға инем. Шуны индереп сығырға булдым. Күлдәк. Миңә бындай күлдәк кәрәкмәгәнлеген һин яҡшы беләһең дә инде, әсәй. Шаптан да рөхсәт ит. Молниямды да эләктереп бирегеҙ. Һин нимә хәҙер иҙәндә ашайһыңмы ни? Беҙ пикник ойошторғайныҡ. Әсәй, иҙәндә ашау бик күңелле икән, ашап ҡара берәй нисек. Был иҫ киткес мебель ҡайҙан? Нимәлер бар ине, нимәлер һатып алдым. Һатып алдың? Тимәк, беҙҙә хәҙер сүплектәр ҙә түләүлеме ни? Йә Хоҙай, ә унда нимә? Ҡайҙа? Ҡайҙа Бына ҡарай? минең фатир. Был ишек һәр ваҡыт асыҡ торамы? Эйе, һәр ваҡыт асыҡ. Хоҙайым, быныһы нимә? Ҡайҙа? Хәҙер ҡайҙа ҡарайым? Миңә үҙемә лә ҡыҙыҡ. Һинең караватыңа. Әсәй, ул минең карават. Бындай бейеклектә нисек йоҡлайһың? Яңы тыуған бала кеүек. Ә ҡолап төшһәң нимә эшләйһең? Торам да тағы менәм, әсәй. Кейемдәреңде ҡайҙа тотаһың? Шкафта, шкаф һәм комод ванна бүлмәһендә. Комод ванна бүлмәһендә бик шәп. Ә ванна үҙе ҡайҙа? Уйлап ҡара. Аңлауы ҡыйын түгел. Ҡара, күлмәкне миссис Бенсон тағыштырҙым. Сисмәй бит ул. Белмәйем, миссис Бенсон етдирәк яңғыраған кеүек. Ә һин уны нисек таның? Ул бит шым ғына керҙе. Етенә. Ага. Шанель номер 10. Ул үҙенә бер флаконды ҡоймайынса урамға сыҡмай инде. Етен һиҙһәң, тимәк, 5 минуттан үҙе лә килеп китә. Йә Хоҙай, быныһы нимә тағы? Унитаз тикшерә. Ул бит унитазлар буйынса алдынғы эксперт. Теге ете уны полиция сигналы һымаҡ ине. Эйе. Хәҙер нимә эшләй? Тартмалар ҙа суҡына. Туҡта әле, мин бер нәмәгә аптырайым әле. Ниңә ул ингәс тә, йә Хоҙай, мин хәҙер шартлаясаҡмын тип әйтә нигә? Туҡтап тор. Киҫетмәгән әйтер. Юҡ, ул ингәс тә әйтергә тейеш ине. Мин уның холҡон яҡшы беләм. Ә теләйһең бәхәс? Теләйем. Әгәр ҙә ул быны әйтһә, мин дә ашайым. Әйтмәһә, мин дә ашайым. Әйҙә. Тик инде магазинға барғанда була, сөнки ул уны ингәс тә әйтергә тейеш ине. Мин уның холҡон яҡшы беләм. Һүҙ юҡ, шәп фатир. Шул ғынамы ни? Мин һинән күберәген көткәйнем. Мин тамамламаным әле, башламаным да хатта. Улай әйҙә, башла, сығыш яһа һәм тыныслан. Дөрөҫөн генә әйткәндә, бер нимәне генә әйтеп була. Үҙеңдең бында нисек йәшәүеңде күрмәү үҙе бәхет. Мин үҙәгемә үткәнсе шаҡ ҡаттым. Һинең бит йөҙлө ваннаң да юҡ. Ванна бар, миндә ни бар, тас. Йә Хоҙай, мин хәҙер шартлайым. Ярай, гамбургер бар. Бар. Ярай, ни? Берәһем. Әү. Һинең был фатирың суҡынып китһен. Һиңә бай бөтә яһыр. Урал бөтөн кәйефәтең бөтөн бөтөнләй йонсоп киткән. Бөтөнләй йонсоп киткән егеттәр бит, әсәй. Минең кәйефәтем ун йәшлек балаға тап килә. Ә нимә ашайһың һин унда? Һин ниндәй мулла? Салат һәм алма. Әйтте бит, унда тағы бер алма бар тип. Әйтегеҙ әле, ә мистер Бенсон ҡайҙа һуң? Мин аны һеҙҙең ирегеҙ тип уйлаған инем. Ә, Джекмы? Белмәйем. Ул Америкала ине, ә ул Лос-Анджелеста һуңғы тапҡыр күрешкән хәҙер белмәйем. Әй, әсәй. Джилл айырылышҡан. Айырылышҡан? Ҡыҙыҡ, ә нисә йәш һуң һеҙгә? 19. 19? Һәм һеҙ кейәүгә сығып айырылышып та өлгөрҙөгөҙмө? Кейәүҙә күпме булдығыҙ һуң? 6 көн. 6 көн? Ә етенсе көнгә нимә? Эштәрегеҙҙән ҡәнәғәтләндегеҙме? Ә етенсе көндә мин яңы тормош башларға булдым. Әйткәндәй, мине бөгөн театрҙа ҡараясаҡтар. Ҡараясаҡтар ҡайһы яҡтан инде? Әсәй, Джилл актриса булырға теләй. Бер Бродвейҙа бер роль бар әлегә, әлбиттә. Миссис Бенсон менән һөйләшәм шикелле. Рәхмәт. Әйе, мин актриса булырға хыялланам. Бродвейҙа бер роль бар. Тик Бродвей түгел, әле мин ҙур түгел. Ә һеҙ, тимәк, актриса. Тимәк, актриса. Тимәк, мин һеҙҙе башҡа ролдәрҙә күреүем ихтимал. Эленмәгән молнияның ҡорбанынан башҡа инде. Һеҙ минең менән бер мәктәптә уҡымаһағыҙ ғына. Беҙ унда спектакль ҡуйғайныҡ, джунгли тигән. Мин унда какадура дип ҡушҡан. Һис шикһеҙ, был һеҙҙең роль. Әйе, әсәй, был донъяла һәр кемдең дә үҙ роле бар, әйбәт. Донни, ҡыҫылма. Әйтегеҙ әле, миссис Бенсон. Ә һеҙҙең әсәйегеҙ һеҙҙең ҡайҙа икәнегеҙҙе беләме? Әлбиттә белә. Һәм ул һеҙҙең тормошоғоҙҙо хуплаймы? Һә, нимә булған минең тормошҡа? Әсәй, нимә полиция инспекторы? Мин шәхси детектив. Миссис Бенсонға бер нисә һорау биреп китһәм, ул ҡаршы килмәҫтер моғайын. Беләһеҙме, миңә театрға сығырға. Ә һеҙҙең ирегеҙ ҡайҙа? Атайығыҙ ҡайҙа? Белмәйем, ҡайҙа? Һеҙҙең улар бер нисәүме ни? Дүртәү. Әсәйегеҙ 4 тапҡыр кейәүгә сыҡҡанмы? 4 тапҡыр, эйе. Әлеге, тимәк, һеҙ тарҡалған ғаиләнән. Хатта бер нисә тарҡалған ғаиләнән. Ә ниңә һеҙҙең әсәйегеҙ шул хәтлем йыш кейәүгә сыға? Ҡайҙан беләйем? Оҡшайҙыр кейәүгә сығыу, ә кейәүҙә булыу оҡшамай. Ярай, мин киттем. Һигеҙенсе ятла, һигеҙенсе ятла, онотма. Нимә була һигеҙенсе ятла? Беҙ ашайбыҙ икәү генә. Миссис Бенсон. Һеҙ онотоп ҡалдырғанһығыҙ. Нимәһен онотҡан? Сьюзен Портерҙың шиньоны. Әсәй, мин бысағыма тип килдем, менән улай тип һөйләштем. Нисек улай? Допрос ойошторҙом. Мин нимә скажем, инспекторым? Мин үҙ улымдың кем менән аралашҡанын белергә хаҡлымын тип уйлайым. Әйҙә улай булғас, минең хаҡлыҡтарым тураһында һөйләшәйек, әсәй. Нимә бында бер ай буйына берәүҙе көтмәй, килеп еттең һин бында? Донни, һин ниңә миңә ҡысҡыраһың? Минең килеүем һиңә шатлыҡлы хәбәр булыр тип уйлағайным. Әгәр ҙә минең бында ҡарт бейә менән күп һөйләшкәндәрен белһәм, Барыбер сабып килеп етәйем. Һәм эйе, сабып килеп еткәнемә бик шатмын. Минең иң ҡурҡыныс уйҙарым дөрөҫ булып сыҡты. Әсәй, мин бик шат быға. Мин бында борсолоп йөрөйөм. Минең иң ҡурҡыныс уйҙарым тормошҡа ашамы, юҡмы икән тип. Ә улар тормошҡа ашҡан. Әгәр улар тормошҡа ашмаһа, беҙ хәҙер нимә тураһында һөйләшер инек? Һуң һин бит бөгөн иртәнсәк кенә был миссис Бенсондың исемен дә белмәй инең. Иртәнсәк белмәй инем, хәҙер беләм. Беҙ һуңыраҡ таныштыҡ, әсәй. Һәм бик тиҙ дуҫлашҡанһығыҙ. Әй, ул бит алсаҡ кеше. Мин һиңә әсәй булараҡ әйтәм. Миссис Бенсон минең хыялымдағы ҡыҙға бөтөнләй тап килмәй. Әсәй, һин нимә һөйләйһең? Ул бит хәҙер батыр бүләсәк. Беренсенән ул тупаҫыраҡ һәм уҡымышһыҙ. Ә бында һин яңылышаһың, ул хатта Дилан Томасты яҡтан уҡый. Ҡара әле һин уны, ә Дилан Томас уны уҡып та тормаҫ ине. Ә ҡиәфәтенә ҡарарлыҡ та түгел. Бына мин ҡарамайым да, әсәй. Күҙҙәре сусҡа бәрәсенекеләй, кәүҙәһе таяҡ. Әсәй, минең хыялдағы ҡыҙҙы тасвирланы да ҡуйҙың. Беҙгә ҡаршы нимә яҡшы, нимә насар икәнен күрә алмайһың. Ә мин кешенең ҡиәфәтенә генә ҡарап, күҙҙәрендә нимә бар икәнен әйтә алам. Шулаймы? Ә мин кешенең күңелендә нимә барлығын әйтә алам. Оноттоңмо, әсәй? Ҡараңғылыҡты еңеүсе бәләкәс Дони. Минең Дони улым, үтә зирәк. Юҡ-бар һөйләмә, һин тормош тураһында бер нимә лә белмәйһең. Ә кем ғәйепле? Кем ғәйепле, әсәй? Кем арҡала мин хатта башҡа балалар менән бер мәктәпкә лә йөрөмәнем? Һин йөрөй алмай инең унда. Ә ниңә? Һуҡырҙар өсөн махсус мәктәптәр бар ҙа инде. Беҙҙең һине өйҙә уҡытырға мөмкинселегебеҙ бар ине. Һуҡыр баланы был донъяға килтереүҙе һин һәр ваҡыт мәсхәрә итеп ҡабул иткән. Бының бер ниндәй ҙә мәсхәрәлеге юҡ. Ну, әйтәйек, мәсхәрә түгел! Ябай ғына оялыу өсөн. Һин миңә бер ҡасан да оялырға сәбәп бирмәнең. Ин! Эйе, был һиңә бик ҙур ярҙамсы буласаҡ. Үҙе кейенә лә ала хатта. Ул ваҡытта минең аяғым китте, әсәй. Тор әле, Тони, бәләкәсем. Ни белән беҙ нимә эшләйәсәкбеҙ? Беҙ хәҙер өйгә ҡайтып, һиңә ошондай уҡ мебель аласаҡбыҙ, ошондай уҡ карават. Беҙҙең хатта ошондай уҡ таҡталар ҙа бар гаражда. Әсәй, был бик шәп идея. Тик унда миңә кәрәк булған башҡа нәмәләр юҡ. Ярай, тик ҡолағыңа килтереп ҡуй. Бында ҡалһаң, быналары менән ярҙам көтмә. Ҡайҙа шылтыратырға йыйынаһың? Редакцияға, Daily Newsҡа тап улар өсөн материал. Яҙыусы Флоренс Бейкер яңғыҙ сәби ҡулын яңғыҙ ҡалдырырға теләй. Алло! Һаумыһығыҙ, алло! Шаярғандан тора алмайһыңмы ни? Мин һинең пландарыңды белергә теләйем. Гитарала уйнарға, йырларға. Минең бик яҡшы килеп сыға, һин үҙең әйт. Һуң һин уны үҙеңдең профессияң итеп алырһың тип минең башыма ла килмәй. Һине ниндәй конкуренция көткәнен күҙ алдына булһа ла килтерәһеңме? Күҙ алдына килтерәм, эйе. Ә ниңә мин башҡаларҙан кәмме ни? Минең теге нейем бар? Нимәкәй әле ул? Харизма. Харизма? Һин бында бик тәҙер итеп һөйләшергә өйрәнгәнһең. Эйе, әсәй, бында бик күп нәмәләргә өйрәтергә була. Күреп торам, уңыштарға эшләнең. Мин үҙ баламды саҡланыйм. Нимә эшләйһең унда? Күптән эшләргә тейеш булған эште. Мин һине өйгә алып ҡайтам. Юҡ. Килеп сыҡмаясаҡ. Һин бында бер үҙең ҡала алмайһың. Ә мин бер үҙем түгел, минең дуҫтарым бар. Үҙеңдең күңелле йәшәү тураһында һөйләп мине ышандырҙың тип уйлайһыңмы? Булмаған һинең бында бер кем дә даулаҡта. Һәм дуҫтарың да бында юҡ. Юҡ инде, хәҙер бар. Минең хәҙер миссис Бенсоным бар. Юл күрһәтеп йөрөүсе эт тә хатта яҡшыраҡ дуҫ булыр ине. Уның менән улай күңелле түгел. Уның ҡарауы, әсәй, минең хәҙер юл күрһәтеүсе әсәйем бар. Дөп-дөрөҫ. Һәм хәҙер ул һине өйгә алып ҡайтасаҡ. Юҡ, әсәй, мин ҡайтмайым. Сумаҙанды, сумаҙанды Мин өйгә урынына ҡайтам. Юҡ, сумаҙанды урынына ҡуй. Сумаҙанды урынына ҡуй. Ҡуй сумаҙанды ур- Ҡайҙа әле? Бир миңә. Бир сумаҙанды. Ҡайҙа ул, әсәй? Әсәй, сумаҙанды бир миңә, әсәй, ҡайҙа ул? Сумаҙанды миңә бир, әсәй! Әсәй, зинһар, аңла. Мин музыка менән килеп сыҡмаһа, мин берәй, белмәйем, адвокатҡа уҡырмын. Йә ҡул эштәре менән булырмын. Хәҙер бит һуҡырҙар өсөн ниндәй генә эш юҡ, әсәй, әйме? Тик зинһар, минең өсөн борсолма, яраймы? Ә миңә хәҙер китергә кәрәк. Килгәнең өсөн рәхмәт, мин рәхмәт. Ҡайҙа китергә кәрәк? Магазинға, мин магазинға барам, аҙыҡ түлек алырға. Мин бөгөн Джил менән бергә ашайым. Мин һине бында көтөп торам. Юҡ, кәрәкмәй мине көтөргә, әсәй. Ҡайт тыныс күңелең менән. Мин һиңә ҡайтҡас та, һин ҡайтҡас та шылтыратырмын, яраймы? Беҙ бөгөн бергә ашарбыҙ тип уйлағайным. Әсәй, һинең пландарың үҙгәрҙе. Беҙ бөгөн Джил менән ашайбыҙ икәү генә. И, ә, генә. Аңлашылдымы? Нимәһен аңламаҫҡа? Был ролде барыбер аласаҡһығыҙ, һеҙ быны үҙегеҙ ҙә белеп тораһығыҙ. Һә, ҡайҙан һеҙҙә шундай ышаныс? Сөнки һеҙ бик яғымлы, ә театр өсөн башҡаһы кәрәкмәй. Күҙҙәре сусҡа бәрәсендәй, кәүҙәһе таяҡ, был һеҙҙең күҙҙәр түгел. Юҡ, миңә ҡәҙерлем. Бөтәһен дә үҙегеҙ ишетеп торғас. Миссис Бейкер, миндә ялғандар былай ҙа күп. Уларға тағы ҡушырға кәрәкмәй. Һеҙ бит минең унда ниндәй яғымлы икәнде әйтергә саҡырманығыҙ, шулаймы? Дон менән һеҙҙең арағыҙҙа уртаҡ нимә бар икәнен беләһем килә. Һеҙ уға бик оҡшайһығыҙ. Ул да миңә оҡшай. Беләһегеҙме, ул иҫ киткес, күҙ алдына килтерһәң, һин бит бер ҡасан да ла сәскәләрҙе, яҡтылыҡты күрмәгән кеше, хатта Яңы йыл открыткаһын. Ә уның йәшәргә теләге бар, ынтылышы. Мин уның урынында булһам, мин үлер инем, ә ул йәшәргә ынтыла. Иҫ киткес. Тимәк, һеҙ уға насарлыҡ теләмәйһегеҙ. Ниһайәт, асылына төшөндө. Ниңә миңә һеҙгә Донды алып ҡайтырға ярҙам итмәҫкә, шулай? Ул Дон үҙен өйҙә бик яҡшы тоя ине. Теге Линда Флетчер уға айырым йәшәргә кәрәк тигән уйҙы һеңдергән әле. Ә бәлки был уй һеҙҙең өсөн генә уңайлы. Беләһегеҙме, иң һаңғырау кеше ул бит ишетергә теләмәгән кеше. Мин бит хәҙер Дилан Томасты ғына түгел, ә ҡараңғылыҡты еңеп сығыусы Донни булам. Беләһегеҙме? Һеҙ мине бер туҡтауһыҙ аптыратаһығыҙ. Шул хәтлем Линда Флетчер менән оҡшаш булыуығыҙ шаҡ ҡатырлыҡ. Минең бәләкәс Донни зауыҡтарына тоғро икән. Ниңә һеҙ уны Донни тиһегеҙ? Сөнки уның исеме шулай. Уға оҡшамай, беләһегеҙме шуны, ул яратмай уны Донни тип йөрөткәндәр. Ул миңә бының турала бер ҡасан да әйткәне булманы. Ә бәлки әйткәндер, ә һеҙ ишетмәгәнһегеҙ. Иң һаңғырау кеше ул бит ишетергә теләмәгән кеше. Ә шул уҡ рәттән иң тешһеҙ кеше ул кеше булырға теләмәгән кеше һәм башҡалар. Тимәк, һеҙҙеңсә, Дон мында бер үҙе йәшәргә ҡалһа, уға яҡшыраҡ буласаҡ. Минеңсә, Дон үҙе теләгән ерҙә йәшәһә, уға яҡшыраҡ буласаҡ. Ә мин ҡайҙа булырымды белмәйем. Тимәк, һеҙ бынан иртәгә үк сығып китеүегеҙ ихтимал. Бигерәк тә кейәүгә сығып 6 көн дә түҙә алмағас, шулай бит? Ә причем бында минең кейәүгә сығыуым? Эйе, был уй һеҙҙең башығыҙға ла инеп сыға алмай. Сыға ала. Нишләп сыға ала? Сыға ала. Ала. Һеҙ һуҡыр кешегә кейәүгә сығыуҙың нимә икәнен күҙ алдына булһа ла килтерә алаһығыҙмы? Һеҙ бит Доннины бында барыһы ла яҡшы. Бөтәһе лә әйбәт ваҡытында ғына күрҙегеҙ. Уны был ятланған урамдан, өйрәнелгән бүлмәнән алып сығып китә, ул үләсәк. Ул меҫкен һәм бахыр буласаҡ. Донни эргәһендә һәр ваҡыт булырлыҡ кеше кәрәк, 6 көнлөк түгел. Юҡ, борсолмағыҙ, беҙҙең арала бер нимә лә булыуы мөмкин түгел. Беҙгә бары тик рәхәт кенә бер-беребеҙгә. Күңелле. Бары тик рәхәт күңелле. Линда Флетчер менән дә уның шулайыраҡ башланған ине. Бары тик күңелле генә. Ә һуңынан ул уға ысынлап ғашиҡ булған. Һеҙгә ысынлап ғашиҡ булһа, шунан нимә? Белмәйем. Белмәгәс туҡтағыҙ. Уны ғазапландырырға мәжбүр итмәҫ борон. Ә һеҙ уны үҙегеҙ ғазапламайым тип уйлайһығыҙ? Мин ғазапламайым. Мин уның йәненә генә тейеүем ихтимал. Ә ғазапланасаҡ ул һеҙҙең арҡала. Ни тиклем оҙағыраҡ һеҙ уның эргәһендә булаһығыҙ, шул тиклем киткән ваҡытығыҙҙа нығыраҡ рәнйетәсәкһегеҙ. Шуның өсөн мин ҡабатлап әйтәм, уны миңә ҡалдырығыҙ. Икенсе бер кеше менән күңел асығыҙ, шаярышып талашҡас, имам аҡыл кеше менән. Беләһегеҙме, миссис Бейкер, Донны иң дөмөктөрөүсе кеше ул һеҙ. Эйе, беләһегеҙме, минең турала һеҙ хаҡлы. Эйе, мин уға бөтөнләй ярамай. Ә ул, ғөмүмән, һеҙ уның тураһында нимә беләһегеҙ? Һеҙ беләһегеҙме уның йырҙар яҙғанын, йырҙар ижад иткәнен? Юҡ. Ә минең турала, эйе, хаҡлы. Мин бөтөнләй уға ярамайым. Мыштыр, ул ығыш, ул ваҡытында йөрөмәй, әҙәпле һәм тәртипле. Шунан нимә? Һуң бит мин үҙем ишетеп торҙом. Һин һигеҙенсе яртыла тип әйттең. Ә һиңә бынан күптән китергә кәрәк. Уның килгәнен көтөп торам да китәм. Ҡамасауламайым тип әйттем бит. Уны мин һиңә әйттем. Әсәй, зинһар һүндер әле. Мин Джилдың ҡайтып килеүен ишетмәҫмен. Был йырҙы һин яҙҙыңмы? Эйе, ул яҙҙырҙы нимәгә? Минең йырҙар яҙыуҙы ҡайҙан беләһең? Белмәнем, һораным ғына. Анда йөрөй икән ул шулай оҙаҡ. Һаман театрҙа туҡтай. Ул хәтле оҙаҡ минән бит күрһәтмәк кәрәк. Мин борсола башланым хатта. Нимә? Һин борсолаң? Әлиә, һин юҡмы ни? Минеңсә, һиңә нимәлер булды, әсәй. Һин җылысы борсолаң, һиңә минең йырҙарым оҡшай. Һәм бына инде бер сәғәт дауамында һин мине ҡайтарам тип бер һүҙ ҙә эндәшмәйһең. Нимә булды? Бер нимә лә булманы. Юҡ, юҡ, мин үҙемдең һынмаҫ, тимер әсәйемде танымайым. Бәлки, берәй ярты сәғәт үтһә, ул бөтөнләй миңә оҡшай тип әйтерһең? Һуң, мин әле ул миңә оҡшамай тип әйттемме ни әле? Мин бары тик икенсерәк булыуын теләр инем. Ул бит, беләнме, ҡаланы насар беләм тип әйткәйне, аҙашыуы ихтимал. Ниңәлер мин уның былай тип әйтеүен хәтерләмәйемсең? Ул аны миңә генә әйткәйне. Ҡасан? Һин сыҡҡан икән дә шикелле. Ул нимә, мин бында булмағанда киттеме әллә? Юҡ, хәтерләмәйем. Ә нимәгә? Ғәҙәттәгесә молнияһын эләктерергә. Һуң молнияһын мин бит һинең эргәңдә генә эләктерҙем. Уның ҡолағына тағы бер минутҡа ғына кереп сыҡты. Нимәгә? Нимә тураһында һөйләштегеҙ? Белмәйем, хәтерләмәйем. Нисек инде хәтерләмәйһең? Мин уның ҡаланы насар белгәнен хәтерләйһең, ә нимә тураһында һөйләшкәнде хәтерләмәйһеңме? Мөһим нимәләр булмаған? Һуң мөһим нәмәләр булмағас, әйт һуң, әсәй! Һуң, һин ниңә мине ҡысҡыраһың? Һинең артыңда минең дуҫтарым менән һөйләшеп йөрөүең миңә бер ҙә оҡшамай. Мин сине дә һинең артыңда булһам ти. Һуң һин бит үҙең өйҙә булғаның. Дон. Әү, нимә тағы? Әйт әле, ә Линда Флетчер эргәһендә һин үҙеңде нисек тояһың? Линда Флетчер эргәһендә мин нимә тойғанды һәм нимәгә нимә тойғанды? Һин үҙең яҡшы беләһең. Юҡ, миңә яҡшылап әйт. Линда Флетчер эргәһендә һин үҙеңдең хистәреңә нығыраҡ ышана инеңме? Эйе, нығыраҡ ышана инем. Ә минең эргәлә юҡмы? Һинең эргәлә, әсәй, мин бары тик һинең ярҙамыңды ғына тоям. Һуң мин береһенән икенсеһе килеп сыға тип уйланым. Улай түгел икән, әсәй. Ә ниңә һин һине Дон тип йөрөтөүеңде яратмауыңды әйтһәне? Сөнки ул миңә ҡараңғылыҡты еңеүсе бәләкәс Донниҙы хәтерләтә. Ә уның һиңә нимә оҡшамай? Үҙең уйлап ҡара. Ә кем тип йөрөтөүеңде теләр инең? Дона? Себастьян тиһәң дә була, тик Дони түгел. Мин Аңлашылдымы? Ярай, мин һине Дон тип йөрөтәсәкмен. Хәтеремдә ҡалдырырға тырышасаҡмын. Ярай. Әсәй, ул ҡайтты, китһәң дә була. Улар икенсе бүлмәлә, тик ул берүҙе түгел. Моғайын, моғайын телевизорҙыр, әсәй. Тимәк, ул телевизор менән һөйләшә. Әсәй! Ярай, китәйем. Сәләм! Дон, таныш бул, был Ральф Остин, режиссер. Мин һиңә уның тураһында һөйләгәйнем. Тыңла әле. Миңә һинең ниндәй була торғанда Джилл әйткәйне, ә, күрә алмаған кеше өсөн һин бик аҡыллы тураһында ул әйткәйне. Ральф, борсолма, минең күҙлектә һуҡыр тигән һүҙ бар. Һә, ысынлап та, шулай шул. Һәм Бына. ҡысҡырмаһаң да ярай. Минең улым һаңғырау түгел, мистер Остин. Ярай, мин күнектем инде. Күп кенә кешеләр кеше насар күрһә, ул насар ишетә тип уйлай. Ғәфү итегеҙ. Ә ул беләһеңме, күпкә яҡшыраҡ ишетә. Әйе, һөйләү уның иҫ киткес. Улай түгел инде. Бәлки мин киткәнсе һеҙгә берәй нәмә әҙерләп китергәлер. Беләһегеҙме, беҙҙән генә ашып килгән. Әммә ләкин бер бокал кофедан мин баш тартмаҫ инем. Шул мөмкин булһа инде. Рәхмәт. Һеҙҙе бит киске ашҡа көттөләр, Джилл. Тур. Тур, әсәй. Былар. Мине ғәфү ит, мин Бары ла яҡшы. Репетиция булды. Беҙ шунан Ральфҡа киттек, унда нимә эстек, шарап. Бургундское игристое. Әйе, бургундское игристое. Тимәк, һин ролде алдың. Әйе лә, юҡ та. Бына хәҙер һин күрҙең инде мин ниндәй кеше икәнемде. О, Джилл, грандиозно уйнаны. Быраҡ мин уны бик ғорурланам. Әйе. Әйтегеҙ әле, мистер Остин. Ә һеҙҙең пьесағыҙҙа берәй сюжет бармы? О, Әллә был һеҙҙең өсөн артыҡ зиннәтме? Сюжет бар, миссис Бейкер. Аҙағында мин үләм. Шәш эше менәнме, һыуыҡ тейеүҙәнме? Юҡ. Был бик ҡот осҡос сәхнә буласаҡ. Был яҡтан мин гений. Күҙ алдына килтерегеҙ. Джилл. Бер авансценала ята һәм йөрәгем бына бик күп авансценала ята. Юҡҡа сыға. Бына агония. Ул яңғыҙ ғына өйрөлә һәм өс һүҙ генә ҡысҡыра. Ҡысҡыра, ҡысҡыра, ҡысҡыра. Ниндәй өс һүҙ? Һорамаһаң да була ине. Белмәйем инде. Ул һүҙҙәрҙе бында әйтергә ярай микән? Бында әйтергә ярамаған һүҙҙәрҙе һеҙ сәхнәнән әйтергә уйлайһығыҙмы? Әйе, бәлки кәрәкмәй. Миссис Бейкер, был бит беҙҙең тормош. Әйе, һәйбәт. Әйе. Исеме нисек һуң пьесаның? Какая разница с кем? Пьесағыҙҙың исеме нисек? Миссис Бейкер, какая разница с кем? Мотлаҡ иҫемдә ҡалдырасаҡмын, яңылыш эләгеп ҡуймаҫ өсөн. Ниңә улай итеп әйтәһең? Пьеса ысын әйтәм, шәп, яҡшы. Тик уны әҙ генә талап. Мин дезинфекцияларға тип әйтер инем. Үҙ аҡсаңды түләп, тупаҫлыҡты, оятһыҙлыҡты ҡарап ултырырға. Беләһегеҙме, миңә ҡайтырға ла ваҡыт етте. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Унда Стив пьеса килтергәйне. Шулай булғас, булған рәхмәт һеҙгә. Ярай. Бәғерем, оҙаҡ ҡәҙерләһеңме, сюжетларын? Юҡ, мин әйтергә. Улай булғас, мин һине көтөп тормон. Ярай. Минең унда шкаф берәү, әммә ләкин урын етер. Һин күсеп китәһеңме? Әйе, Ральф менән күсергә тәҡдим иткән, мин әйтмәнем. Әйтмәнегеҙ. Һин дә әйтеү, һин дә әйттең. Какая разница, кем тәҡдим итте, главное, нимә тәҡдим иттеләр, шулай. Ральф менән күсергә тәҡдим итте. Ул йыраҡ йәшәмәй, һин беҙгә ҡунаҡҡа килеп торор. Ҡайҙа йәшәйһең әле? Ҡала ситендә генә. Әйе, йыраҡ түгел. Һин беҙгә ҡунаҡҡа килеп торор. Эйе, эйе, һин бит беҙгә туған кеүек хәҙер. Эйе. Әйтем бит һиңә, тот оҡшайсың. Һин тот, тотоп ҡара. Ул теләмәй, мистер Остин. Улай булғас. Тағы ла рәхмәт. Бәғерем, сәмсегем минеке тапса. Ярай, мин йыйына торайым. Һуңғараҡ кереп сығырмын. Әсәй. Әсәй, һин бындамы? Әйе. Әсәй, мин һиңә хәҙер бер һүҙ әйтәм. Ләкин ултыр, яраймы? Насар нәмәме? Юҡ. Мин хатта ҡыуанасаҡмын. Тик ултыр. Мин ултырам. Әсәй, минең ҡайтҡым килә. Мин әйберҙәрҙе йыйып торам, һин машина әҙерлә. Ниңә өндәшмәйһең? Уйҙарымды туплап торам. Машина эҙләгәнсе йоҡлармын. Хәҙер мин. Көт әле, Дон, бер генә минут. Ниңә көтөргә? Ниңә көтөргә? Һин бит бөгөн, бөгөн шунда, шуның өсөн генә бында килдең. Мине алып ҡайтыр өсөн түгелме? Шулай. Һин хәҙер һикереп төшөп бейей, бейей башланың тигәйнең. Беҙгә барыһын да аңлашып, һөйләшеп хәл итергә кәрәк тип уйлайым. Нимә һөйләшергә, әсәй, нимә һөйләшергә? Беҙ бөгөн төнө буйы былай ҙа һөйләшәбеҙ ҙә һөйләшәбеҙ, әсәй. Хәҙер. Дон, мине дөрөҫ аңла. Минең был фатир ҡот осҡос тигән уйым үҙгәрмәне. Шул килеш ҡалды. Әммә йәшәргә бында миңә түгел, һиңә. Һин бит үҙ аллылыҡҡа шул хәтлем һыуһаған инең. Түҙә алмай инең хатта. Башыңды юғалтып бында баҫтың. Ә хәҙер нимә? Башыңды юғалтып кире ҡайтырға уйлайһыңмы? Шуның өсөн мин ҡабатлап әйтәм. Беҙгә барыһын да аңлап, һөйләшеп хәл итергә кәрәк тип уйлайым. Юҡ, әсәй. Аңла, әсәй, мин Мин бында, мин бында ялғыҙ ғына йәшәй алмайым. Мин булдыра алмайым. Мин бында ҡалмайым, әсәй. Ни өсөн? Һинән ҡыҙ сығып киткән өсөн генәме ни? Ике ҡыҙ, әсәй, ике ҡыҙ. 22 ҡыҙ булһа ла, һинеңсә күрелгән кешеләрҙән китмәйҙәрме? Ә һинеңсә миңә бында рәхәтерәкме? Еңелерәкме? Ни тиһәң дә был үҙеңде бәхетһеҙ һәм меҫкен итеп тойоу өсөн сәбәп түгел. Һин элек тә үҙеңде йәлләмәй инең, башлама ла. Һинең ҡыҙҙарың әле күп буласаҡ. Килер бер көн һине үлеп, һине үлеп яратып, һинең менән мәңгелеккә ҡалырлыҡ ҡыҙҙы осратырһың. Джил, Джил ундайҙарҙан түгел. Уны үҙе лә белә. Шуңа күрә мин һиңә бында ҡалырға кәрәк тип уйлайым. Минең улым өйгә бәхетһеҙ һәм бахыр тойғо менән ҡайтыуын теләмәйем. Аңла. Айҙа, бир ҡулыңды. Әсәй, аңла, Хоҙай, аңла. Мин ҡараңғылыҡты еңеүсе Донни түгел. Мин еңеүсе түгел, әсәй. Мин көслө түгел, әсәй. Мин еңелгән Донни. Мин көсһөҙ Донни. Һәм мин һуҡыр Донни, әсәй. Булды, тамам. Мин ҡайтам. Донни, һин ҡараңғылыҡты еңеүсе Донни тураһында беренсе хикәйәне хәтерләйһеңме? Хәтерләмәйем. Унда һиңә 5 йәш ине. Беҙ ул йәй ял итергә барҙыҡ күл буйына. Һәм һин атайың менән күлгә төшөп киттең. Һәм беренсе тапҡыр шунда аяҡтарың төбөнә етмәҫлек урынға эләктең. Нисек ҡурҡҡан инең һин шул саҡ. Канадала ишетерлек итеп ҡысҡырған инең. Атайың һине ҡулдарына тотоп алып ҡайтты. Мин һине карауатҡа һалдым. Тик һин барыбер тыныслана алмай, ярты көн буйына тынысын сыҡтың. Мин шунда ете диңгеҙ үҙе йөҙөп сыҡҡан. Һәм дельфиндарҙың телен аңлай башлаған. Ҡараңғылыҡты еңеүсе бәләкәс Донни тураһында һөйләй башланы. Һәм ул малай дельфиндарҙың телен өйрәнеп, дельфиндарҙан Америка Ҡушма Штаттарына дошмандар һөжүм әҙерләй икәнен аңлаған һәм ҡайтып президентҡа һөйләгән һәм илде ҡотҡарған һәм президент уңашының өсөн миҙал таптырған. Я Хоҙай, ниндәй буш һәм мәғәнәһеҙ һүҙ, әсәй. Әлбиттә, буш. Тик икенсе көнгә һин йөҙөргә өйрәндең. Мин ул хикәйәне яҙған саҡта тәү маҡсатым һиңә ярҙам итеү ине. Һинең берәй нимә килеп сыҡмаһа, һин төшөнкөлөккә бирелгән саҡта мин һиңә шул хикәйәне уҡыр инем дә һин үҙеңдә көс табып, яңынан маҙаштырып ҡала инең һәм эштә дә яҡшыға китә ине. Һуң хәҙер нимә? Миңә яңынан хикәйә яҙырға бәләй ирме үҙеңдә булдыра алаһыңмы? Бер ай элек кенә һин мине ир тип таныманың, хәҙер нимә үҙгәрҙе? Һин үҙгәрҙең, Донни. Һин үҙең. Һин хәҙер ҡан малай ишек түгелһең. Мин бында килгәндә Рәхмәт, әсәй. Мин һиңә иртәнсәк шылтыратырмын. Һәм беҙ барыһын да һөйләшербеҙ. Әсәй, һинең килгәнеңә мин бик шатмын. Мин һине яратам, Дон. Мин беләм. Беләм. Шунан хәлдәр нисек? Булды шикелле. Мин һиңә унда ике таҫтамал ҡалдырғайным. Улар яңы, бәлки кәрәгерҙер. Ә был ишекте ябып ҡуйырға кәрәк булыр бер үк. Ярай. Мин көтөрмөн, кем күсеп килгән. Бәлки мине берәй көтөлмәгән бүләк көтәлер. Бәлки, теләйем шуны. Ярай, һау бул. Оҙаҡ хушлашып тормайыҡ. Бәлки ултырып торормон. Берәй минут. Юҡ, минең бер принцибым бар, Дон. Китергә икән, китергә. Мин ҡапҡа алайым тигәйнем. Гамбургерҙар бар. Минең принцибым бар, Дон. Китергә икән, китергә. Әгәр ҙә берәйһе сэндвичтар ғына тәҡдим итһә. Әле. Әле. Ә әсәйең ҡайҙа? Ҡайтты. Ишетмәй ҡалғанмын. Шунан бөйөк суд ниндәй ҡарар сығарҙы? Минең иреклелегемде таныны. Алдай. Юҡ, ҡыҙым. Әлбиттә, мин уның турала һүҙ сығарғанды яратманым, әммә аҙаҡ беҙ килештек. Ә бәлки шулай яҡшыраҡтыр ҙа? Ә бәлки һиңә күсеп китергә кәрәктер? Килештермә. Ниндәй бергә булдыҡ? Юҡ, мин ысын бының тураһында уйланым. Туҡта. Минең нервыларым әсәй менән дә бөткән. Шуға күрә китә. Яратам шулай. Улайһа миңә театрҙы һәм Ральфты ташлап әсәйгә күсергә кәрәк. Хоҙайым, горчица юҡ. Горчица бар. Ральф тураһында нимә тип әйтерһең? Ҡайҙа? Бында. Нисектер һине юғалттым. Ә быға тиклем юғалтмай инеңме? Юҡ, мин ниңәлер уйландым. Ул бик яҡшы ғына. Ул һиңә оҡшаманы, шулаймы? Юҡ, мин яҡшы ғына тием дә инде. Һин уның эргәһендә үҙеңде нисектер уңайһыҙ тоттоң. Беләһеңме, мин һиңә күберәген әйтәм. Ул хатта һинең үҙеңә лә оҡшамай. Был ҡыҙыҡ була башланы әле, шайтан алғыры. Мин күсеп китәм тием. Ике сумкамды йыйҙым, ә һин 22 сумадан булһа ла. Оҡшамай ул миңә, өлгөрҙөм. Ҡара әле, һин үҙең генә күңелен ала башланың. Һуҡыр тигәс тә әле кешене яҡшы күрәм тип уйлайһың. Эйе, ул минең һиҙгерлек күҙ күрә. Һәм ул әйтә, һиңә Ральф Остин тырнаҡ осондай ҙа оҡшамай ти. Мин ике рюкзак торам, ә ул? Мин уны яратам. Яратам. Нисек инде, һин бөгөн иртән генә, һин бөгөн иртән генә әйттең, һин берәүҙе лә ярата алмайым тип. Ә нимә суд? Кискә ҡарай закон сығарған мәлдә кире уйларға тигән. Ә бәлки әсәй өсөндөр? Нимә әсәй? Ну, китеүе. Киске ашҡа ла килмәнем. Мин бит онотманым. Юҡ, һеҙ бит уның менән һөйләштегеҙ. Бәлки ул һиңә элек тә әйткәндер. Һин әсәйеңдең һүҙҙәрен тыңламайһың, миңә бөтөнләй кәрәкмәй ул. Улайһа, улайһа ниңә китәһең? Үҙеңдең Ральфҡа ҡарата сикһеҙ мөхәббәтең тураһында юҡ-бар һөйләмә, яраймы? Сөнки мин иреклек тиям. Мин, мине ялҡытһа, мин китәм. Кем ялҡытһа, минме? Кем ул тагын? Ә әгәр ҙә һин үҙең миңә ялҡытһаң? Мин? Ә ниңә һин башҡаларға ялҡытмайһың? Ялҡытып өлгөрмәй торған, алдараҡ китә. Әлбиттә, әлбиттә. Ә Ральфтан китеүе лә еңелерәк бит ул. Ә һуҡыр кешенән китеп ҡара, ул саҡта намыҫ, выждан. Ә һиңә суртанамы шундай хафаланыуҙа, шулаймы? Беләһеңме нимә, мине күрә алмаһаң да ярай, хатта китһәң дә ярай. Тик мине үҙемде, ә мине һуҡырлығымды түгел. Бер шул ҡәҙәрен тап килмәйбеҙ. Һин иртәме юҡмы, барыбер минең өсөн яфаланасаҡһың. Мин шуны аңлайым. Ә мин быны теләмәйем. Ниңә, ниңә, ниңә? Башҡаларға яфаланырға ярай, ниңә ярамаймы ни? Мин икенсе Линда Флетчер булып китәм. Тик ул миңә ярҙам да итте. Ул миңә ҡайҙа саҡта яҡында булды. Һәм мин ҡайҙа булырымды белмәйем. Мин быны һиңә вәғәҙә итә алмайым. Шайтан алғыры. Мин миңә ҡарағанда һин инде йөҙ тапҡыр ҙа мохтажһың. Мин береһенә лә мохтаж түгел. Мин мохтаж булманым да, булмаясаҡмын да, аңланыңмы? Һиңә китергә. Һау бул. Күрешербеҙ тип өмөтләнәм. Өмөтләнмәй. Мин дә өмөтләнәм. Һине күрергә шулай бәйһеҙ, эйәһеҙ булып йөрөүеңде күрергә, тағын күрергә. Эйә, ысынлап та. Шулай ҙа бер кемгә лә эләкмәйем, бер ҡайҙа тороп ҡалмайым тип уйлайым. Алла бирһә, барыһы ла яҡшы буласаҡ. Һау бул. Кем унда? Ҡурҡма, әсәй түгел. Нимә эшләйһең бында? Мин нимә? Ә һин нишләп иҙәндә ултыраһың? Мин бик тиҙ ойошторға булдым.